En este vídeo te voy a enseñar cómo he hecho la instrumental de Rosalina. Me ves preparado con los cascos de grabar voces, con mis gafas de artista, porque acabo de grabar un vídeo grabando las voces, que ya me he hecho 4 pistas de voces, pero en este vamos a ver la instrumental completa. Y para ello te pido que te suscribas ya y empezamos. Vale, pues en esta canción primero hablé de que iban a ser una instrumental estilo a los chichos. No, los chunguitos o estilo a Junco también pensé. Pero luego, como sabes, esta canción es de mi amigo Jimmy, que es una letra que él ha compuesto, una poesía, tal. Y entonces me dijo, pues en aquella época, ahora que hablas de flamenquillo y tal, dice, escuchábamos mucho Chiquetete. Entonces dice la de Esa cobardía. Digo, pues mira, me das una pista muy guay, porque así me la escucho bien, me la estudio a ver qué es lo que lleva. Y entonces he intentado hacer una instrumental estilo a Esa cobardía de Chiquetete, que la tenemos por aquí. Y mira, te lo voy a ir enseñando poquito a poco qué es lo que lleva. Le metí este violín. Vamos a ir escuchando por partes. Es un layering que ya está haciendo la melodía del estribillo, pero aquí tenemos un violín y aquí tenemos como un sintetizador. Que entre los dos hace eso, ¿vale? Luego un poquito más para abajo le meto aquí unos, le he puesto congos, pero son bongos y hacen algo así. ¿Vale? Para antes de que entre este bongo que haría el ritmo. Vale, y aquí tengo 3 guitarras que son esta, Steel Acoustic, que es esta de Logic. Aquí tengo la misma, pero una octava por debajo. Y aquí también la misma, pero esta no me acuerdo qué es lo que hace. Ah, vale, una tiene que estar... no. Digo, una tiene que estar a la izquierda o a la derecha. No, eso es cuando empieza la letra. La verdad es que vamos a escuchar porque no me acuerdo qué hace esta. Esta está más aguda. Esta la grave. Ah, vale. Esta la grave. Porque esta lo que hace, esta guitarra, es meterle como una tercera a esta, ¿vale? Estas están estas están haciendo la melodía principal. Pero sin embargo esta del medio está haciendo como una especie de coro. Vale, entonces empezaríamos así. También tenemos aquí una batería. Que esta es la que... bombo y caja. Aquí tenemos un plato cuando empieza. Tin, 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 tin. ¡Pam! Ahí le mete. Aquí le puse este drummer que viene con Logic para que le meta un poquito más de marcha. Pero si le quitas el bajo a esto es que no tiene sentido. Ahora le metes el bajo, que es lo que falta, y mira aquí cómo ya empieza a... O sea, le da la vida completa. Ahí empezaría. Luego le metí el bajo estrofa, que es un poquito más simple.
yo no me gusta hacer bajo aquí estribillo, estrofa, estribillo. No, me gusta hacerlo por separado. Así tengo mucho más control sobre cada una de las pistas. Vale, y vamos a ver qué más tenemos por aquí. Vale, aquí entraría ya la guitarra de la estrofa, que estas las tengo. A ver si las puede ver. Aquí, izquierda y derecha. Mira lo que hace cada una de ellas. Aquí suena el bajo, la guitarra y el drummer este, que va acompañando con un poquito de percusión. ¿Vale? Y aquí está que hace lo mismo, pero en agudo. Porque esto verás que está... A ver... vale, directamente ya la pasé y la puse como agudo. Y mira, hace esto. Esta es la agudo y esta la grabé. Vale, y aquí tenemos un bombo y una caja, pero que son mucho más suaves porque son estrofa. Que la caja es más hi-hat que caja. Y aquí hay una caja, que esta sí que es una caja, pero un poco más muda que la del estribillo. Ahí, ¡pum! Vale, aquí tenemos el plato de la estrofa. ¿Ves? Que es mucho más pequeño que este plato. ¿Ves? Este plato. ¡Tum! Aquí empieza ya el estribillo. Vale, y aquí, como no, unos toms. Ahí está. Algo que me encanta, los toms. Y... vale, y los violines estos me faltarían. Vale, es que claro, empieza todo esto de... Ya empiezan aquí las cuerdas. Vale, entonces, sería aquí... Violín. Vale, ahí como que... se anticipa... al... ¡Ay, qué me hago! Se anticipa al estribillo. Ya va metiendo ahí... A ver... Y aquí, como no, unos violoncitos también. Aquí y aquí. Justo antes, que mira lo que hacen. Vale, y ahora ya sería violín, estribillo. El violín estribillo, vale, que hace esto. Vale, que acompaña al estribillo. Y también está el puente y un layer. Que esto, vale, el layer te lo voy a enseñar solo. Vale, ese es el piano. Pero mira, el layer hace esto. O sea, el piano que acompaña a los violines hace esto. Tin, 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 tin. Y el layer es un colchón. Y esa sería la instrumental. Esos son todos los instrumentos que he usado. Y luego ya aquí al final sí que hay un parón.
Y esa es la instrumental que he hecho para Rosalina, estilo Esa cobardía de Chiquetete. Pues nada, espero que te haya gustado. Si quieres saber cómo he grabado las voces, te dejo el vídeo por aquí y no te olvides de suscribirte por aquí, porque vamos a dejar huella en el universo de Cero Chao.